ar wefan golwg 360. O ie. Felly dyna ni'n gwneud o hwn. Wel, trydydd tro. Trydydd tro. Gystadlu. Ie. Be ti'n meddwl nes ti'n wahanol tro hyn? Wel, dwi wedi bod yn coleg am 2 mlynedd fan, felly o'n i'n disgwyl I llais fi ac wybodaeth cerddorol fi I newid dros y 2 mlynedd yna. Ac, dyna, os ti'n cymaru y darn yma, dwi wedi gael nes I anfon blwyddyn yma I y darn gyntaf nes I yn 2010. Mae'n hollol wahanol a dwi'n falch o hynny, dwi'n falch bod mae'n amlwg bod I wedi dysgu lot amdan gyfansoddi yn ystod amser yn coleg. O ti'n teimlo bod chdi wedi dod o hyd I dy lais dy hun? Na, mae'n dal yn newid dweud y gwir. Dwi eisiau, dwi'n gobeithio astudio cwrs uwchradd yn unai Bangor neu Caerdydd neu rhywle arall. Neu beidio, dwi'n penderfynu eto, ond dwi'n mynd ati Iwan I just datblygu'n llais ac yn cael gweithio ar y fy well technegol fi. Sôn chdi bach fan ta am sut ysdi ati I gyfansoddi tro. Wyt ti'n penderfynu reit, dwi eisiau cyfansoddi fath ar gyfer yr Urdd rwan, ti'n mynd ati'n arbennig I wneud O da, nes I switcho I mewn I mold arall, gos o'n i'n gwybod bod hyn yn mynd yr Urdd, a o'n eisiau cael naws Cymreig, naws yr Urdd, ac y peth gyntaf dwi'n meddwl am canu yn yr Urdd yw'r telyn, gos dyna ti'n canu cerdant gyda rhywun yn chlan y telyn, ac yn meddwl bod hwnna'n iawn. Ac dwi'n gweithio well gyda stori yn mhen ar gyfer y strwythur y dan. Ac sy'n meddwl amdan y stori amdan Enderyn Fach sy'n mynd ar goll yn unrhyw dros yr Eryri. Ac yn i'n meddwl sut ti'n trosglwyddo elfennau stori yma I mewn I bethau cerddorol. Yn nath o just adeiladu o'r... A faint amser mae hi'n gymryd tan ti'n hollol hapus bod rhywbeth yn barod I anfon? O'n i'n byth yn hollol hapus. O'n i'n tua diwrnod cyn anfon I ffwrdd yn y post. O'n i'n meddwl, ydy hwn yn barod? Nag ydy, ond nes I anfo, oedd wedi gorffen, o'n i'n checio fo, o'n i'n hoffi y pethau o'n i wedi gwneud yn y sgôr. Ac o'n i'n just yn gobeithio bod Mr Glyn yn hoffi y chlenni y meddaledd fi. A pam sy'ch chi'n dweud bod ti'n mor bwysig I chdi fod yn ennill yn yr Urdd, neu fod yn gystadlu? Be sy'n mor bwysig am yr Urdd? Beth sy'n bwysig, just dathlu talent Cymreig, pobl sy'n Cymreig yn y modd Cymraeg, o sgwennu ar gyfer offerennau Cymraeg fel y telyn, ac o'n i just dathliad o talent Cymreig, ac dwi'n falch, dwi'n teimlo fwy fel Gymro rwan dwi wedi ennill, because, Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.